Nyob zoo peb ib tsoom niam tsoom txiv na, tsoom kwv tsoom tij txhua tus yog. Peb los txawj nkauj tias nkauj nrog koom zos tsis sib tau ke yog. Leej twg muaj cov khub nkauj nrog sib hlub tsis sib tau nyob lub zos ces peb sawv daws mloog ke na. Tab sis thov txim ntau zoo nkaus li txawm txawm qa li yog muaj tej qhov daig los thov zam txim na. Thov pheej lub suab rau tis loj me me na. Nkauj nrog koom zos wb tsis sib tau, es koj nim dhau mus ciaj ua luag poj niam. Tu tu kuv siab vim tias kuv tsis tau koj ua nkauj nraug nyob ib zaug los tsis tsim nyog. Nkauj nrog koom zos kuv tsis tau koj, thiaj li txawj nco txawj kho lub siab. Vim kuv niaj hnub tuaj pom teb chaws nyob, ua nus ua hmo yav tag los na leej muam. Hnub no tuaj txog ntawm nej lub me tsev, mob siab dua rhe thaum pom teb chaws nyob. Ua cas yuav npog nyob rau tsaus kab tswj xwm, teb chaws thaum wb sib tham sib thab sib ze. Yav tag nram ntej laug sab cab sab ua niam, nkauj nraug koom zos wb tsis sib tau, tej lus cog thaum nim dhau mus tsis muaj tseeb. Koj mus ua neeg mus tsheej luag tus niam tsev, yuav tseg tej kev chaw nyob wb ncig tag los, ua lub chaw nco chaw mob siab rau kuv. Txoj nkauj thov muab fam rau peb cov nkauj nraug tsis sib tau nrog mloog ke na yog. Thiab kuj zoo siab tau pom peb cov kwv tij neej tsa rau ntawm no coob coob kawg nkaus li, thov ua tsaug sawv daws tuaj pab saib peb cov tub ntxhais hluas hu nkauj rau ntawm no thiab na. Hnub no tuaj txog ntawm nej lub me tsev, mob siab dua rhe thaum pom teb chaws nyob. Ua cas yuav npog nyob rau zaum kab rwg xwb, teb chaws thaum wb sib tham sib thab sib ze. Yav tag nram ntej laug sab cab sab ua niam, nkauj nraug koom zos wb tsis sib tau, tej lus cog thaum nim dhau mus tsis muaj tseeb. Koj mus ua neeg mus tsheej luag tus niam tsev, yuav tseg tej kev chaw nyob wb ncig tag los, ua lub chaw nco chaw mob siab rau kuv. Peb cov tub ntxhais hluas yog cov phooj cov ywg txhua tus yog, yog tias pab nyiam peb cov nkauj ces thov pab mus tiv tam peb cov tshooj YouTube na yom, thiab Facebook na yom. Tshooj YouTube ntawm kuv yog sau tias Tub Yias Lauj no na yom, Tub Yias Lauj Channel na. Facebook los kuj ib yam thiab rau Tub Yias Lauj yom. Yog peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus cov nyiam nkauj no thov pab mus kaum tiv tam nyob rau peb cov tshooj YouTube thiab pab saib nyob rau peb cov tub ntxhais hluas uas txhua tus peb cov tuaj no peb tseem tshuav muaj plaub tsib leeg tsis tau tawm na nyob rau ntawm ntawd tag kis vam thiab cia siab tias yuav tau tawm rau nej tau pom yom. Xws li tshuav tus kwv Ab Yus Vaj thiab tshuav tus kwv Yim Xeem Lauj, tshuav tus kwv Nuj Xeem yom. Nej pem ntaus lawv cov tshooj YouTube los yog Facebook yeej tawm ib yam na. Ntaus yog nej xav saib cov nkauj ntej los ntaus yeej tawm, Nuj Xeem yeej tawm yom. Tseem tshuav koj hauv qhua, ib hauv qhua ua su yom, yog ib tug tub ua nkauj suab zoo thiab. Tshuav tus phooj ywg Yim Lauj thiab tus phooj ywg Ab Yus Vaj yom. Cov tag kis tseem tawm rau nej tau pom nyob rau hmo no, tej zaum peb sij hawm kuj los ntsib nej no xwb, thov ua tsaug ntau yom. Ua tsaug rau tus tij laug lub suab nkauj Paj Seev. Kuv xav vam thiab cia siab hais tias peb cov Hmoob uas nej tuaj nyob no, nej yeej pom tau.